UThixo uzokukhupha endlaleni namhlanje. Kukhona abantu engithetha nabo, noba kwabethwa phantsi, kwathiwa phaa kwifemeli yakho nakufana isokola, I stand as a prophet, I decree and I declare, I prophesy ngale nkonzo yanamhlanje, kodwa ndikhulula umlilo now. Jok, jok, najok, najok, apha esiswini, come out. It's coming out, it's coming. Najok, abanye balapha banamadliso kwingaphakathi labo. I'm assisting that woman. Look, bring her. Athi aba bantu mabeze ngoba ndifuna ukubakhulula. I begin to walk in the realms of the spirit. As I walk in the realms of the spirit, I begin to see a name like Lubanzi. Umntana wam, tata. Ngumntana wakho? Prophesy! Ngubani ovayo? Firstborn yam, tata. Firstborn yakho lo? Prophesy! Ngumama wam, tata. Ngumama wakho lo? Prophesy! Jesus our peace! Kwekwe ntabezwe. Ntabezwe. Ah. Nguwe lo? Andim. Someone here, ukhona lo moya okulwisa nabantwana bakho. There's a struggle. I don't know kuthola umanthandaze naye, uyalwa nabantwana bakho. Kukhona umoya wokuxabana. Suddenly benivana, but anifunani ngoku nabantwana bakho. Lo mntu ulapha, phakama ume ngenyawo, kuthiwa mandithandaze na. Awuvani, mama, nabantwana bakho. Asiphe, asiphe, siphe nathi, siphe nathi. Ubani lo? Ubrother wam. Ngubrother wakho lo? Eh. Uphi? Akekho, tata. Nabo semsebenzini, andimazi apha khoyo. Ngubrother wakho lo? Eh, tata. Kuthiwa mandimthandazele, kuthiwa mandivule iminyango, ndingavuleli wena, ndivulele wena nobrother wakho. Wenzani, mama, kulo nyaka? Wenzani? Ndiyaphangela, tata. Kwenzekani ezimalini boss? I'm hearing something, kuthiwa kunendlu kufanele uba uyayakha. I'm seeing a house efuneka uba ube uyayakha. Uhlala phi ngoku? Hlala eNdlovini, tata. Uhlala eNdlovini? Ewe, tata. Kuthiwa mandikuvulele namhlanje. Amen, tata. Ndifuna ukukhupha etyotyombeni, ndiyokufaka esiteneni. Amen, tata. Makube njalo, tata. Bengithi ndikhuphe etyotyombeni, ndikufake esiteneni. Nawe ndikhuphe etyotyombeni, ndikufake esiteneni. Bendithi ndikukhuphe etyotyombeni, ngongena esiteneni, ngoba ngekudala wena waphumelela. Uyandiva? Ewe, tata. Ngekudala wathini? Yaphumelela, tata. Ulibaziseke kakhulu. Uyafuna ubazi abantu bakulibazisayo? Ewe, tata. Ngiyabuza, uyafuna ubazi abantu bakulibazisayo? Ndiyafuna, tata. Uyafuna ukubazi aba bantu bakuthakathayo? Ndiyafuna, tata. Uyafuna ukubazi abantu babamba into zakho? Ndiyafuna, tata. Because as my eyes are opening, ngiyababoniswa and bame ngasemangcwabeni. Ngibona amangcwaba, ngibona into engathi zintuli. As my eyes are opening, ndingena ku-N2. As uba ndingena ku-N2, ndidlula uTsolo, ndingena endaweni yaseTsomo. NdingowaseTsoma, tata. UngowaseTsomo wena? Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Say prophesy. Prophesy. UngowakuTsomo wena? Ewe, tata. Ngibonisa amaxhegwazana amathathu ahlala endaweni yakuTsomo, abasebenza ifamily yakho. But if I be a prophet of God namhlanje, hayi ngomso, ndizawuthatha into yomntu ndiyibuyisele emntwini wakhe. Bengithi ndizawuthatha into yomntu ndiyibuyisele emntwini wayo. Esiba ndingena eTsomo, andingeni ndihamba ndedwa, ndingena ndiphethe ikrele elivutha umlilo. Ndiyahlakaza, ndiyahlakaza, ndiyahlakaza kumagqwirha elali yakho, ndiyahlakaza. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Wena mangenyawo, bakuhambisa nenyoka wena. Come here, qale ngalo, sondeza lo, sondeza, come. I set your life free. Suka. Abanye bakhona ngoba balapha wanxityiswa ubuso bexhekwazana, uzibona sowungathandeki ebantwini, uzibona sowungacacelekanga ebantwini, kanti wanxityiswa ubuso bexhekwazana. Njengalo, phambi isandla sakho, bamhambisa nenyoka lo. Yeke, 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 ndibulala le nyoka, ndibulala le nyoka. Nantsoke, iyatsha, ngeke ikwazi ukunyamezela namhlanje. Nantsoke inyoka le, bamhambise nayo, bamhambise nenyoka, bamhambise nenyoka. Ngiyayibulala namhlanje. Sizawufela apha, sizawufela apha. Isilwane ohanjiswe naso sizawufela apha namhlanje. Out! Somebody shout fire! One! Someone is here, unento yokuthi apha esiswini sakho, isisu sakho sibambe, but abantwana bangahlali. I'm seeing someone, you always have what is called a miscarriage. Izisu ziyaphuma, and le nto khona into engathi iyahamba elapha esiswini sakho ongayi-understandiyo. Phakama uzapha kum, ngifuna ukunceda. It's you. Come, come. Uyababasha. Iphi indoda yakho? Ikhona. Because as I walk in the realms of the spirit, I begin to see some fights, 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 imilo yale nto engiyithetha. And wena usuke waba nento ye-anger ongayaziyo, umsindo omninji, umsindo okhawulezayo. Kunjalo. Kunjalo. Phamisa izandla zakho, ndikukhulule kule nto. Vala amehlo akho. Out! Out! You foul spirit, moya wesilwane. Hey, ngiyayibulala le nto. Hey, hey, Mike, bamsebenze ngehashe. Nenzani kanje? Nenzani mana? Nenzana, eh? Nenzani man? Nenzana, eh? Nichitha umshado wakhe apha, eh? Saphi oil yam? Saphi oil? Nenzani apha man? Nenzani apha? Nsoke, ndiyanibulala ngoku, ndiyanibulala ngoku, ndiyanibulala ngoku. Yes. Nenzani manapha? Every Sunday at 10 to 9 here on Bay TV. Abraham Shiani, it's my name, and I am your prophet. Join us every Sunday. We are in the mother city, and we are in Cape Town, exactly in Site C, at the hall called Solomon Chuguola. It's next to Site C Plaza and Nolungile Clinic. You can listen as well into our program on Zibonele FM every Tuesday between 8 p.m. and 8:30, as well as on Thursday between 8 p.m. and 8:30, as well as on Sundays at 7:30 till 8. Come and be blessed with us. I want you to book your session one on one. Intoni one on one, mphulaphuli? Kulapho ufumana ithuba khona lokuhlala phantsi nomprofeti, nijongane ubuso ngobuso, umprofeti akuhlahlube, umprofeti akuxelele iindaba zakho, into yobana kwenzeka ntoni na empilweni yakho, konakele phi na ebomini bakho, izinto zakho ziyacotha, into zakho zihamba kancinci, imali ayibonakali, ugcwele amatyala. Nditsho wena imali ezizalayo awuyiboni nje into oyiphilelayo ngoba into zakho zivaliwe. Mntasekhaya, ungakwazi ukuhlala phantsi nomprofeti, umprofeti akuxelele iindaba zakho, umprofeti angapheleli apho, akwazi ukubuyisela into yomntu emntwini wayo. Ungakwazi nokusifowunela sikwenzele over the phone. The numbers will appear on the screen. Ufuna ukuva iindaba zakho, ufuna ukuprofethwa, okunokwakho kuba mawulungise nje isikhanyiso sakho esingango-500 rands, sikwazi into yokubana sikulungiselela. Uzuphele lapho, sakwazi into yokubana sikulungiselele nekhombo, izixhobo zikamprofeti ongakwazi into yokubana ube uyazisebenzisa. Masibuyisele into yomntu emntwini wayo. Yiza mntasekhaya, sihlale phantsi, sixelele iindaba zakho, sibuyisele. Ubuyisele into yomntu emntwini wayo. I'm waiting for your call and I'm waiting for you to come into our offices. Silapha eKapa, in the mother city in Cape Town. Silapha kwaShoko Building, siphambi kwesikolo ekuthiwa yiLuhlaza High School, kude kufutshane negaraji ekuthiwa nguBhonjo Garage. Even on Saturday sivula ngo-9 ekuseni, siyovala late emalanga ngentsimbi yesine. Book your session for one on one.